Selamat pagi dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada semua murid tahun 3. Diharapkan agar murid-murid ini berada dalam keadaan yang sehat dan sentiasa bersemangat untuk mengikuti pembelajaran kita biarpun dijalankan secara online ataupun secara maya. Baik, untuk hari ini kita akan belajar pendidikan kesehatan. Pendidikan kesehatan unit yang ke-11 bertajuk Jaga Diri, Sehat Emosi, muka surat 65. Baik, ini berkaitan tentang unit yang ke-11 yang cikgu sebutkan tadi. Baik, kita akan baca sama-sama. Nanda dan rakan-rakan sedang mencari maklumat berkaitan peers di perpustakaan awam. Ya, mesti murid-murid tertanya-tanya apakah yang dimaksudkan dengan peers di sini. Oke, peers bermaksud pendidikan reproduktif dan sosial di mana terdiri daripada 7 aspek yaitu kesehatan diri dan reproduktif, penyalahgunaan bahan, pengurusan mental dan emosi, kekeluargaan, perhubungan, pencegahan penyakit, dan keselamatan. Oke, jadi itulah yang dimaksudkan dengan peers, P-E-E-R-S, peers, yang mana cikgu katakan tadi terdiri daripada 7 aspek. Jadi murid-murid coba lihat muka surat 66. Berkaitan dengan kenali diri. Murid-murid perlu mengenali diri kita sendiri. Topik kenali diri. Setiap manusia di dunia ini dilahirkan dengan 2 jantina yang berbeza. Satu lelaki dan satu lagi perempuan. Baik, setiap jantina ini mempunyai anggota seksual. Mempunyai anggota seksual tersendiri. Apakah yang dimaksudkan dengan anggota seksual? Baik, kita baca di sini ya. Kita mempunyai bibir, payudara, punggung, dubur, dan genital, yaitu zakar atau faraj. Semua ini dikenali sebagai anggota seksual. Jadi kita dapat memahami di sini bahwa anggota seksual itu terdiri daripada bibir, payudara, punggung, dubur, dan genital, yaitu zakar atau faraj. Sekali lagi cikgu ulang, anggota seksual terdiri daripada bibir, payudara, punggung, dubur, dan genital, yaitu zakar atau faraj. Itulah yang dimaksudkan dengan anggota seksual. Baik, sekarang mari kita lihat kedudukan anggota seksual tadi. Murid-murid tahukah tidak? Dan satu peringatan kepada murid-murid, bila kita menyebut anggota seksual ini, biarkan menggunakan istilah yang tepat, yang betul. Kadang-kadang ada di antara kita, mungkin kawan-kawan yang suka bergurau, dia akan panggil anggota seksual itu dengan perkataan-perkataan yang tidak sepatutnya. Ini yang perlu dielakkan. Jadi kalau kita menyebut itu dalam pelajaran di sini, gunakan perkataan yang tepat, istilah yang betul. Baik, mari kita tengok kedudukan anggota seksual tadi. Baik, apakah tadi yang dimaksudkan dengan anggota seksual? Yang ini, punggung, dubur, bibir, payudara, faraj, dan juga zakar. Oke, jadi itulah contoh-contoh anggota seksual. Kalau ada soalan keluar, cikgu harap murid-murid dapat menjawab dengan betul. Baik, seterusnya. Baik, murid-murid sudah mengenali anggota seksual masing-masing di antara lelaki dan juga perempuan.
dan juga kedudukan anggota seksual tersebut. Perlu diingatkan bahwa setiap anggota seksual itu perlu dilindungi, dilindungi dan juga perlu hormati. Bukan orang saja kita hormati, tapi anggota seksual perlu dihormati juga, perlu dijaga, perlu dilindungi. Bagaimana kita boleh melindungi anggota seksual masing-masing? Baik, katakan tidak. Nah, ada kata sini, katakan tidak jika ada yang hendak. Macam mana kita boleh melindungi anggota seksual kita? Yang pertama sekali, sekiranya ada orang ingin menyentuh orang lain, ingin menyentuh kita punya anggota seksual, katakan tidak. Larang daripada orang tersebut coba memperlakukan ataupun coba memegang kita punya anggota seksual. Ya, tidak boleh. Kemudian melihat. Kita juga tidak boleh melihat anggota seksual orang lain ataupun orang lain pun tidak boleh melihat kita punya anggota seksual. Itu ialah cara kita melindungi anggota seksual kita. Seterusnya ialah merakam atau memfoto. Memfoto ini ialah mengambil gambar. Ini satu perbuatan yang tidak baik. Jadi kita perlu elakkan daripada sama ada kita merakam ataupun kita yang mengambil gambar anggota seksual orang lain ataupun ada orang lain ingin memperlakukan hal tersebut kepada diri kita sendiri. Katakan tidak boleh. Baik, seterusnya ialah memaksa menyentuh. Ini lagi satu. Sekiranya ada orang lain menyuruh, memaksa, memegang tangan kita, menyuruh untuk menyentuh anggota seksual dia. Itu satu perbuatan yang salah. Jadi katakan tidak. Kamu pun tidak boleh menyuruh kawan kamu untuk memegang kamu punya anggota seksual. Tidak boleh. Jadi sekiranya perkara-perkara ini berlaku, apa yang perlu murid-murid lakukan? Itu persoalan cikgu. Apa yang murid perlu lakukan sekiranya perkara ini berlaku? Baik, sekiranya berlaku perkara yang tidak diingini, ada orang menyentuh kita punya anggota seksual, melihat, merakam, ataupun memfoto, memaksa menyentuh. Sekiranya peristiwa ataupun hal itu berlaku di dalam sekolah, maka kita perlu laporkan kepada guru. Siapa lagi yang orang kita percaya yang kita boleh beritahu? Kepada guru, kepada ibu bapa, ataupun kepada pihak polis. Itulah antara mereka yang boleh kita beritahu sekiranya perkara yang tidak diingini itu berlaku. Sedikit sebanyak penerangan berkaitan tentang anggota seksual, kedudukan anggota seksual, dan bagaimana kita boleh melindungi anggota seksual masing-masing. Baik, cikgu harapkan agar penyampaian cikgu jelas dan mudah dipahami oleh semua murid. Sekiranya ada yang tidak jelas atau tidak paham, bolehlah berhubung kepada cikgu ataupun menonton semula video ini. Baik, kita jumpa di sesi pembelajaran akan datang dan selamat belajar untuk semua. Jumpa lagi.